Scooty bai saksano lahar patimungo kwlaikha Khowai Lalsora amchaini borok khoroksa Jamura amchaio. Yagulo bwsajla tei bini bayapsong kwtharlaiwi Khowaini hor bwtharnai brindiyarokno khuk hamya sak nangya khlaikha. Yagulo Khowai hangkor sakham nogo bo haino swbai khurupkha, sakham nokni tong halok dera rwkha. Yagulo koktwma mankha police. Patima thaio phaiwi police bwsajla tei kubun chwlarokno khobwi khorok brwino romwi Khowai thanao twlangwi thangkha. Khursathai kwlaio mungsa patimung pathikha hwnkhe mungsa bujiya kwrwino haino hor bwtharnai brindiya tei sakham nokrogo ur pati rwo manwi khwnwi swbaio khuk hamya sak nangya khlaio. O patimungno twi Khowai hangkor sakham nokni medical super thanao kaisa mamla bo dair khlaikha. Tabuk nukjaknai wngkha swijak kok swijak mamani yagulo police bo bai kwrak yapri sanno achla siklarokni sakao. নতুন মাটি ফালাইছে, লাল মাটি, মাটি করতে না, কি হইছে? না, না, এই। কেলিগা, কেলিগা? কেলে চিল্লাচিল্লি করতেছো? ওই কেডা বকছে বলে, কেডা বলে, কেডা বকছে? কারে বকছে? আমার ফোন করে বকছে ওখানে, যারা অ্যাক্সিডেন্ট কেন গাড়ি বাইক সাইক তুলে দিছে, আমার ফোন করে বকতেছে। যদি বই অ্যাক্সিডেন্ট করছে হরিপদ সূত্রধর। এ নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। ওনার নাম কি? হরিপদ সূত্রধর। ওনার বাড়ি? বাড়ি লালছড়া। মানে কিভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? একটা স্কুটি নিয়ে আইছিল, ওইখানে নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। এমনি ইনজুর্ড কিরকম আছে? ইনজুর্ড বেশি একটা হয়েছে না, হাত পা কিছু হয়েছে, মাথার সাইডে কিছু হয়েছে, হাত পা তুলছে। Thank you.